والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والاندفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. Sampai pada ayat yang berapa? 70. Ada ikhtilaf ulama. Ya, yang kata 78 maknanya 78 dah dibahas. Yang kata 79 nak mula ayat 79. Tak ada perbezaan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alam yarau ila at-tayri musakhkharatin fi jawwis samai ma yumsikuhunna illa Allah. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun. Wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyutan. وَجَعَلَ لَكُم مِّن جُلُودِ الْأَنْعَامِ بُيُوتًا تَسْتَخِفُّونَهَا يَوْمَ ظَعْنِكُمْ وَيَوْمَ إِقَامَتِكُمْ وَمِنْ أَصْوَافِهَا وَأَوْبَارِهَا وَأَشْعَارِهَا أَثَاثًا وَمَتَاعًا إِلَى حِينٍ وَاللَّهُ جَعَلَ لَكُم مِّمَّا خَلَقَ ظِلَالًا وَجَعَلَ لَكُم مِّنَ الْجِبَالِ أَكْنَانًا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون فإن تولوا فإنما عليك البلاغ المبين يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها وأكثرهم الكافرون. Ayat yang ke-79. Tidakkah mereka memperhatikan burung-burung yang dimudahkan untuk terbang di angkasa bebas? Tidak ada yang dapat menahannya selain daripada Allah. Sesungguhnya pada yang demikian itu pasti terdapat tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang-orang yang beriman. Dan Allah menjadikan bagimu rumah-rumah sebagai tempat tinggal. Dan Dia menjadikan bagi kamu rumah-rumah atau kemah-kemah daripada kulit binatang ternak yang kamu merasa ringan membawanya pada waktu kamu berjalan dan waktu kamu bermukim. Dan dijadikannya pula daripada bulu biri-biri, bulu onta dan bulu kambing, alat-alat rumah tangga dan perhiasan yang kamu pakai sampai waktu-waktu tertentu. Dan Allah menjadikan bagimu tempat bernaung daripada apa yang telah Dia ciptakan, dan Dia jadikan bagimu tempat-tempat tinggal di gunung-gunung. Dan Dia jadikan bagimu pakaian yang memelihara kamu daripada panas, dan pakaian atau baju besi yang memelihara kamu daripada peperangan atau dalam peperangan. Demikianlah Allah menyempurnakan nikmat-Nya atas kamu agar kamu berserah diri kepadanya. Jika mereka berpaling, maka sesungguhnya kewajiban yang dibebankan atasmu wahai Rasulullah hanyalah menyampaikan amanah Allah dengan terang. Mereka mengetahui nikmat Allah, kemudian mereka mengingkarinya, dan kebanyakan mereka adalah orang kafir.
Beberapa ayat yang dibacakan sebentar tadi menceritakan tentang bagaimana sifat kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala, keagungan Allah Subhanahu wa ta'ala, dan sifat pemurahnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Adapun kebesaran Allah dinampak melalui kuasa dan qudrat yang ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita melalui ciptaannya, bahwasanya tiada apapun yang bergerak di atas muka bumi ini ataupun yang berada di udara, melainkan kesemuanya di bawah pemantauan Allah dan tidak bergerak kecuali dengan kuasa dan kekuatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Supaya manusia supaya manusia sadar bahwasanya apa yang menjadi tindakannya, pencapaian yang dicapainya, nikmat yang didapatnya, kejayaan yang diraihnya adalah bukan semata-mata daripada usaha ataupun kuasa ataupun kekuatan manusia itu sendiri, akan tetapi hakikatnya adalah pemberian dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Pengakuan ini amat penting bagi orang yang beriman, bila mana menyadari bahwasanya apa yang ada pada dirinya adalah bukan ciptaan daripada dirinya sendiri, bukan kehebatan dirinya sendiri, untuk mengelakkan daripada sifat takbur kalau seseorang melihat dirinya adalah hebat, untuk mengelak daripada sifat ujub bila mana melihat dirinya itu adalah hebat, untuk mengelak daripada sifat riya, bangga diri, bila mana seseorang itu melihat dirinya sudah mempunyai atau dirinya mempunyai kelebihan berbandingkan kepada orang lain. Seseorang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala akan mengembalikan segala apa yang didapat daripada perkara kebaikan dan kejayaan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Perumpamaan akan kekuasaan dan qudrat Allah yang ditunjukkan kepada makhluk, yakni kepada manusia dan jin, adalah melalui makhluk-makhluk yang lain, supaya kita sebagai makhluk Allah yang mukallaf mengambil iktibar daripada perumpamaan yang Allah berikan pada makhluk-makhluk yang tidak mukallaf. Makhluk mukallaf manusia dan jin. Makhluk yang tidak mukallaf adalah selain daripada manusia dan jin. Burung, bumi ini, alam ini, makhluk Allah tapi tidak mukallaf seperti manusia. Perumpamaan ini diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan burung yang terbang. Dalam ayat yang ke-79, tidakkah mereka memperhatikan, mereka di sini siapa? Manusia mukallaf, jin yang mukallaf, yang diberi akal fikiran oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidakkah mereka memperhatikan bila mana disebutkan di dalam Al-Quran itu kalimat yarau atau ra'a yara, yakni melihat. Tidakkah mereka melihat? Melihat di sini adalah bukan diperlukan mata kasar untuk melihat, kerana mata kasar ini tak perlu ditanya nampak kepada sesuatu atau tidak, bila mana dia mempunyai kesehatan pada mata dan nampak kepada apa yang di hadapan mata. Seseorang tidak akan bertanya kepada saya, "Ustaz, nampakkah mikrofon depan Ustaz?" Soalan ini tidak tepat untuk ditanyakan kepada orang yang ada mata, sebab dia nampak jelas. "Ustaz, nampakkah depan Ustaz ada banyak muslimat solehat semua?" Tak perlu ditanya kerana memang sudah mata ini nampak. Tetapi bila mana disebutkan di dalam Al-Quranul Karim, awalam yarau, tidakkah mereka melihat, yang dimaksudkan adalah bukan melihat dengan penglihatan mata kasar. Akan tetapi yang dimaksudkan di sini adalah penglihatan dengan akal fikiran, penglihatan hati dan pemahaman. Ini yang ditanya. Tidakkah kamu paham melalui apa yang kamu lihat? Tidakkah kamu berfikir melalui apa yang kamu nampak?
Ini soalan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala yang mengundang jawaban kepada mereka yang diseru oleh Allah, yaitu manusia dan juga jin yang tergolong daripada makhluk yang mukallaf. Dan dalam ayat ini Allah mengajak manusia untuk berfikir. Allah tidak mengajak manusia untuk berfikir kecuali Allah memberikan kepada manusia dan jin alat untuk berfikir. Alat untuk berfikir tidak ada pada makhluk yang lain, yang dengan alat untuk berfikir itulah manusia menjadi mukallaf, manusia menjadi pilihan Allah, manusia menjadi khalifah di atas muka bumi ini. Apakah yang membezakan antara manusia dengan bukan manusia? Dalam ilmu mantiq, bila mana memperbincangkan tentang manusia, siapakah itu manusia? Dalam menurut falsafah mereka mengatakan manusia ini adalah hayawanun natiq, hayawan yang berfikir. Dan bila mana kita menyebutkan hayawan, jangan salah faham pula macam kita macam hayawan itu bukan maksudnya hewan semata-mata. Dia hayawan kembali kepada kalimat dalam bahasa Arab namanya hayatun. Hayah itu artinya kehidupan. Bila mana dikatakan manusia hayawanun natiq, manusia itu hayawan yang berfikir, maksudnya makhluk hidup yang berfikir. Dia bukan hewan. Hayawan, dikatakan hayawan dalam arti kita binatang, itu adalah disebabkan mereka hayawan itu makhluk hidup tapi tidak punya alat untuk berfikir. Persamaan kita dengan binatang dari unsur kehidupan, kita sama-sama adalah makhluk hidup, tapi yang membezakan kita dengan hayawan adalah alat untuk berfikir. Oleh karena yang demikian, kemuliaan yang diberikan oleh Allah kepada insan adalah akal pikiran. Maka oleh karena yang demikian, dalam ayat yang sebelumnya ketika saya memperbahaskan tentang 3 unsur utama yang dengannya manusia itu adalah sempurna, yaitu mata, telinga dan juga hati. Walaupun yang utama adalah hati, mata dan telinga ini adalah pintu laluan untuk masuk ke dalam hati, dengan hati itulah yang menjadi manusia itu boleh memahami rahasia kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala. Pentingnya seseorang itu mempergunakan hatinya untuk berfikir dan memahami, yang kalau hati tidak dipergunakan, akal tidak difungsikan, maka Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan perumpamaan kepada orang itu kal an'ami bal hum adall. Manusia yang ada mata tak boleh mengambil iktibar daripada apa yang dinampak. Manusia yang punya telinga yang tak boleh mengambil iktibar daripada apa yang didengar daripada kebenaran. Manusia yang ada hati, akal, fikiran sehat tak mengambil iktibar untuk memahami. Ulaika kal an'am, mereka itu macam binatang, kata Allah, macam hayawan ternak. Adakah sama? Balhum adal, lagi lebih teruk berbandingkan hayawan ternak. Siapa yang lebih teruk? Manusia, tapi bukan semua manusia. Manusia yang tak punya mata untuk mengambil iktibar daripada apa yang dinampak, yang tak mempergunakan telinga untuk mengambil iktibar daripada apa yang dia dengar, yang tak gunakan hati dan akal fikiran untuk faham maksud ciptaan Allah kepadanya di atas muka bumi ini. Manusia macam ni yang lebih hina daripada hayawan. Maka dengan demikian manusia akan menjadi mulia berbandingkan kepada binatang dengan akal fikiran bila mana dipergunakan, dan akan lebih hina berbandingkan kepada binatang bila mana tidak memperguna akal fikiran yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Perumpamaan ini adalah ingin menunjukkan bagaimana pentingnya fungsi akal, dan manusia itu menggunakan akal fikiran untuk memahami identiti dirinya di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Awalam yarau, tidakkah mereka itu melihat, yakni mempergunakan akal fikirannya, hati nuraninya untuk memahami apa yang dinampak oleh matanya. Apa yang dinampak?
ila tayri, kepada burung, musakharatin, yang dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Musakhar artinya dimudahkan oleh Allah untuk boleh terbang dan tidak jatuh ketika terbang. Dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita bila mana melihat kepada burung terbang dengan mata kasar ataupun daripada saintifik, kita akan melihat bumi ini mempunyai gravitasi. Apa saja yang ada di atas udara yang tidak seimbang dengan gravitasi bumi, maka dia akan jatuh ke bawah. Akan tetapi burung itu mempunyai sayap. Sayap itu yang dihempaskan untuk mempergunakan kuasa angin boleh melawan kepada gravitasi bumi, maka burung itu tak jatuh daripada udara. Ini pandangan daripada akal fikiran mujarrad, yakni hasil kajian akal fikiran belaka. Tapi bagi orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, akan berfikir siapa yang menciptakan gravitasi pada bumi untuk menarik semua yang ada di atas untuk jatuh? Siapa yang menciptakan adanya udara, angin, sehingga angin itu tidak ditarik juga oleh bumi sehingga tak ada udara di atas udara ini? Siapa yang menjadikan sayap pada burung? Siapa yang mengizinkan burung untuk menghempaskan sayapnya? Siapa yang meletakkan kuasa kepada burung dengan sayapnya boleh melawan gravitasi bumi? Orang yang beriman akan berfikir lebih jauh ke situ dan bukan hanya berfikir daripada sudut pandang saintifik sahaja. Oleh karena demikian Allah berfirman, tidakkah kamu menggunakan akal fikiran kamu dengan melihat burung yang terbang di udara, yang dipermudahkan oleh Allah untuk apa? Untuk tidak jatuh. Siapa yang menyebabkan burung itu tak jatuh? Bukan pasal burung itu lawan gravitasi bumi, itu pandangan saintifik sahaja bagi orang beriman, karena Allah mempermudahkan kepada burung itu melawan kepada kuasa gravitasi bumi sehingga tak boleh jatuh. Ini pandangan orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Berapa ramai orang yang dia mengkaji kajian dalam bidang saintifik yang hanya, wih hebat burung ini, hebat yang cipta burung, hebat yang letakkan kuasa pada burung. Hakala pandangan orang-orang mengikut daripada sudut pandang mana dia akan melihat. Orang beriman akan melihat daripada kuasa Allah Subhanahu wa ta'ala. Awalam yarau ila tayri musakharatin fi jawis sama. Tidakkah mereka melihat burung-burung yang dimudahkan oleh Allah untuk terbang di angkasa bebas? Tidak ada yang dapat menahannya selain daripada Allah. Menahan daripada apa? Daripada jatuh. Bukan pasal dia lawan gravitasi bumi, itu asbab. Berapa banyak hukum sebab yang diambil oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sebabnya sehingga tak berkesan, sehingga tidak mendatangkan al-musabbab. Kalau segala sebab itu boleh mendatangkan musabbab, maka setiap orang, kita kalau menanam, meletakkan benih, adakah setiap benih yang kita tanam pasti akan berbuah? Atau setiap benih yang kita tanam ada yang berbuah, ada yang tak berbuah? Kalau nak mengikut hukum sebab menanam pasti berbuah, maka setiap benih yang kita tanam akan mendatangkan buah atau akan mendatangkan tumbuh-tumbuhan. Tapi ada kalanya orang tanam tak jadi. Kalau setiap api itu membakar, lalu kenapa api Nabi Ibrahim tidak membakar walaupun menyala? Idzan hukum sabab dan musabbab, cause and effect, yang menjadi pegangan kepada mereka oleh ahli sains, bagi orang yang beriman memang itu ada. Tetapi sebab yang ada pada hukum cause and effect itu yang menjadikan adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam surat Al-Mulk, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, awalam yarau ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbidna ma yamsukuhunna illa Ar-Rahman. Tidakkah kamu melihat kepada burung itu yang membentangkan sayapnya dan menggenggamkan sayapnya itu? Tiada yang mencegah burung itu daripada jatuh kecuali Allah Subhanahu wa ta'ala.
Burung tidak jatuh karena Allah subhanahu wa ta'ala. Kereta yang kita start boleh berjalan, tayarnya berpusing, Allah subhanahu wa ta'ala punya kuasa. Naik basikal pun boleh berjalan, Allah subhanahu wa ta'ala punya kuasa. Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin. Bukankah itu doa yang kita kalau naik itu naik kereta, naik kapal terbang, apa? Subhanalladzi sakhkhara lana hadza. Maha suci zat yang memudahkan bagi aku benda ini, basikal, motosikal, kereta, kapal terbang, kereta api, LRT, yang memudahkan untuk berjalan Allah subhanahu wa ta'ala. Walihada Nabi Allah Nuh alaihi salam ketika menaiki bahtera, yang bahtera itu dibuat daripada apa? Daripada kayu, dan juga dengan apa? Dengan paku. Simple sangat itu bahtera Nabi Nuh alaihi salam menghadapi ombak yang begitu besar, menutup gunung, setinggi gunung pun tertutup dengan air yang begitu banyak. Titanic itu baru hantam sikit air sudah dengan hebatnya dia punya desain dan juga punya engineer buat tenggelam juga, tak dibandingkan dengan bahtera Nabi Nuh daripada kayu dan paku sahaja. Dengan begitu dahsyatnya ombak yang diturunkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, siapa yang menyelamatkan itu bahtera? Allah subhanahu wa ta'ala. Walihada wa qala irkabu fiha bismillahi majreha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Masa naik bismillah, dengan nama Allah subhanahu wa ta'ala. Aku naik dengan nama Allah, bukan karena bahtera ini, bukan karena ini bahtera yang buat Nabi. La, bismillah, dengan nama Allah. Bismillah majreha, berjalan, wa mursaha, bismillah majreha mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Menaiki bahtera dengan kekuatan Allah subhanahu wa ta'ala. Dengan demikian semua perkara yang ada di atas muka bumi ini, daripada makhluk-makhluk yang bukan mukallaf, baik itu hayawan ataupun benda-benda jamadat, benda mati, pergerakannya adalah berlaku dengan izin Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yamsikuhunna illallah, kata Allah subhanahu wa ta'ala, sesungguhnya tiada yang menahan burung-burung itu daripada jatuh ke bawah melainkan Allah subhanahu wa ta'ala. Sesungguhnya pada yang demikian itu tanda-tanda kebesaran, yakni melihat melalui seekor burung yang terbang. Siapa di antara kita yang melihat burung terbang? Subhanallah. Pasal kita dah kerap tengok burung hari-hari terbang itu, tak ada terfikir pun subhanallah. Padahal kalau kita membaca ayat ini, Allah memberikan perumpamaan kepada kita burung terbang. Berapa kali dalam sehari kita tengok burung terbang, dan berapa kali kita mengucap subhanallah. Allah meletakkan kepada seseorang, Allah meletakkan pada burung yang terbang, kalau dinampak oleh orang beriman, itu tanda kebesaran Allah subhanahu wa ta'ala. Maka seseorang beriman diajak oleh Allah setiap hari melihat kebesaran Allah melalui ciptaan Allah subhanahu wa ta'ala. Lepas ini kalau tengok burung terbang, fikir dulu subhanallah, supaya kurang-kurang zikir subhanallah itu. Melihat kebesaran Allah membawa kita untuk bertafakkur tentang kebesaran Allah, bukan kepada burung itu saja, kepada kita. Kita melihat kebesaran Allah itu bukan hanya tengok kepada burung boleh macam mana terbang, tapi tengok macam mana kebesaran Allah kepada kita. Macam mana kita boleh bernafas, macam mana tangan boleh bergerak, macam mana darah boleh berpusing dalam tubuh badan, macam mana jantung bergerak terus tak pernah berhenti. Kita tidur tak sedar, ini tubuh badan semua bekerja macam biasa. Bukankah itu juga kebesaran Allah subhanahu wa ta'ala? Sementara kita tak kontrol pun apa yang ada di dalam. Bukankah itu kebesaran Allah subhanahu wa ta'ala? Sejauh mana kita ingat kepada kebesaran Allah kepada diri kita? Wa fi anfusikum afala tubsirun. Dan pada diri kamu, tidakkah kamu tubsirun? yakni melihat. Saya katakan bukan melihat dengan mata, tapi melihat dengan cara kita berpikir tentang kebesaran Allah kepada diri kita. Walihada dikatakan tafakkur billahi sa'ah afdal min al-ibadati alfi sanah. Bertafakkur tentang kebesaran Allah sesaat lebih baik daripada ibadah selama 1000 tahun. Sebab tafakkur itu menambah iman, tafakkur itu menambah keyakinan,
Tafakkur itu menambah kita semakin kenal kepada Allah Subhanahu wa taala. Tafakkur menambah kita semakin cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Tafakkur menambah kita semakin ingin menghampiri Allah Subhanahu wa taala, yang terkadang tidak boleh didapat oleh orang yang banyak beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Terkadang orang beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala karena seronok beribadah. Ada orang yang dia beribadah kepada Allah karena dia kenal kepada Allah melalui ibadahnya. Dan oleh karena tafakkur itu ruh kepada ibadah, atau kenal kepada Allah itu adalah ruh kepada ibadah, tafakkur adalah wasilahnya, maka tafakkur adalah merupakan afdalul ibadah. Tayyib. Allah mengajak kita untuk berfikir balik bagaimana kebesaran Allah kepada kita. Tadi memberikan perumpamaan melalui seekor burung yang terbang. Lalu dalam ayat yang ke-80, dan Allah menjadikan bagimu rumah-rumah. Kamu di sini yang dimaksudkan adalah manusia sebagai tempat tinggal, dan Dia menjadikan bagi kamu rumah-rumah atau kemah-kemah daripada kulit binatang ternak yang kamu merasa ringan membawanya pada waktu kamu berjalan dan waktu kamu bermukim. Nikmat rumah, baik rumah batu, rumah kayu, atau termasuk daripada rumah yang dalam bentuk kemah, yang merupakan simbol kepada tempat untuk berteduh, di mana manusia adalah memerlukan kepada tempat untuk berteduh. Baik tempat berteduh itu sederhana berupa kemah yang itu mudah untuk dilipat dan mudah untuk berpindah-pindah di mana tempat yang dia suka, tanpa memerlukan kepada geran tanah untuk dia mempunyai rumah tersebut. Orang kalau bawa itu kemah, orang nak pergi camping gitu kan, pergi ke padang pasir atau pergi hutan, dia tak perlu ada beli geran tanah untuk dia pasang dia punya kemah di situ. Nak buat rumah dengan mudahnya di mana tempat dia boleh untuk tidur. Artinya bumi Allah disediakan untuk manusia boleh tidur di mana saja. Tapi jangan ambil rumah orang pula ya. La ilaha illallah. Allah memberikan perumpamaan di sini adalah tentang rumah, dan rumah adalah perkara yang daruriyat, perkara yang asas diperlukan oleh manusia. Seseorang bila mana berbicara tentang nikmat rumah, salah satu kepentingan daripada rumah itu adalah untuk berteduh, untuk selesa, untuk kita mendapatkan kenyamanan di dalam hidup. Dan itu adalah perkara yang asas diperlukan oleh manusia. Dengan adanya rumah, seseorang boleh terselamat daripada bahaya hujan, yang mungkin kedinginan kalau terkena hujan, atau boleh terselamat daripada bahaya panas, yang boleh dia terbakar kulitnya kalau tak punya rumah dan tidur di bawah terik panas matahari. Boleh terselamat dan terlindung daripada bahaya binatang, yang dia kalau berada dalam rumah boleh tutup pintunya. Dan banyak lagi nikmat yang yang boleh didapat melalui rumah. Nikmat-nikmat yang seperti itu adalah nikmat-nikmat yang zahir, nikmat-nikmat yang zahir, yang itu dikongsi sama oleh semua makhluk, tak kira yang beriman atau yang tidak beriman. Akan tetapi bagi orang yang beriman akan lebih dalam memahami akan nikmat rumah, bukan hanya sekedar fungsinya kepada manfaat yang zahir, akan tetapi melihat lebih jauh dengan kacamata iman. Apa yang patut saya sikapi dengan nikmat rumah yang Allah sudah beri kepada saya? Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membuka minda pengikut dan umatnya ketika membina rumah ataupun mempunyai rumah, menyentuh tentang adab kepada rumah itu. Beliau bersabda, la taj'alu, jangan kamu jadikan rumah-rumah kamu umpama kubur. Macam mana rumah menjadi kubur?
Bukankah rumah itu keperluan kepada kita sebagaimana disebutkan untuk berteduh daripada panas, daripada hujan, daripada bahaya binatang dan lain sebagainya? Naam. Tetapi Nabi tidak mahukan kita memahami tentang fungsi rumah hanya terhad sampai di situ, karena perkara itu dikongsi sama oleh semua makhluk yang beriman ataupun tidak. Tapi Nabi ingin mengajak kita supaya lebih jauh dan dalam pandangan kita. Jangan kamu jadikan rumah kamu macam kubur. Macam mana rumah macam kubur? Tak ada cahaya ibadah yang dilakukan di dalam rumah itu. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam Sahih Muslim dinyatakan kalau beliau sudah kumandangkan adzan untuk salat, dan salat itu mempunyai qabliyah dan ba'diyah. Qabliyah dan ba'diyahnya dilakukan oleh Nabi di rumah. Salat fardunya dilakukan di dalam masjid. Yani salat qabliyah dulu dalam rumah, lepas tu kalau rumah Nabi memang dekat, hanya buka tirai saja terus masuk ke dewan salat di Masjid An-Nabawi. Intinya adalah salat sunnah itu dilakukan oleh Nabi di rumahnya, dan salat wajib dilakukan di dalam masjid. Kenapa Nabi buat sedemikian? Agar supaya rumah itu akan mendapatkan kesan daripada ibadah yang dilakukan oleh penghuni rumah tersebut. Rumah yang dipenuhi dengan ibadah, barakahnya akan turun dari Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana dalam dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fama bakat 'alaihimus sama'u wal ardu wa ma kanu munzarin." Dan tidaklah akan menangisi kepergian Firaun langit dan juga bumi. Langit dan bumi tidak menangisi kepergian Firaun. Yani Firaun mati tenggelam semua, langit tidak menangis, bumi pun tidak menangis. Fama bakat, tidak menangis langit dan bumi. Soalannya adalah langit macam apa maksud Allah nak beritahu kepada kita langit menangis, langit tidak menangis? Kalau langit tidak menangis, artinya langit boleh, langit tidak menangis dengan kepergian Firaun, artinya dia boleh menangis dengan kepergian selain Firaun. Bumi pun tidak menangis dengan kepergian Firaun, berarti bumi akan menangis dengan kepergian selain daripada Firaun. Siapa yang ditangisi oleh langit dan bumi kita bahaskan kemudian. Tapi apa yang ingin saya jelaskan di sini, langit mempunyai perasaan iba untuk menangis. Bumi pun punya perasaan mengikut kodrat yang Allah letakkan pada langit dan juga pada bumi, yang boleh mengekspresikan kesedihan dengan tangisan. Tapi tangisan itu berupa macam mana? Allah alam, saya tidak yakin itu langit menangisi dengan adanya air mata macam manusia. Dan tak boleh pun juga nak dikatakan hujan turun itu adalah tangisan daripada langit. Kalau banjir adalah tangisan daripada bumi, kita tak akan berfikir seperti itu. Tapi itu simbol kepada satu perasaan yang dirasa oleh makhluk yang kita nampak tidak bernyawa, langit dan juga bumi. Oleh karena demikian Sayyidina Ali berkata, kalau seorang yang beriman itu meninggal dunia, akan menangisi kepada orang itu dua tempat. Satu tempat di langit dan satu tempat di bumi. Adapun satu tempat di langit itu mas'adul a'mal, lift laluan yang membawa amal perbuatan orang yang beriman, yang saleh, yang banyak ibadah tadi, laluannya itu akan menangis. Sebab apa? Sudah tidak lagi dilalui oleh amal orang tersebut karena sudah meninggal dunia. Adapun di bumi yang menangis, tempat sujudnya yang dia biasa sujud di tempat itu akan menangisi karena bumi itu tidak lagi dijadikan tempat sujud oleh orang tersebut. Ini kalau rumah kita itu dipenuhi dengan ibadah sujud kepada Allah Subhanahu wa taala, tempat itu akan membawa keberkatan dan juga akan menangisi kepergian orang yang salat. Yauma idzin tuhadditsu akhbaraha. Pada hari kiamat nanti ini bumi akan bercakap kepada Allah. Akan bercakap apa? Berita yang dilakukan oleh orang yang pijak itu bumi. Itu rumah kita, bumi.
Apa yang kita isi dalam rumah kita daripada ibadah, itu rumah juga, tapak rumah itu akan bercakap. Yauma idzin tuhadditsu akhbara. Nanti di hari kiamat mereka itu, bumi akan bercakap kepada Allah, ya Allah, si fulan dia buat di atas aku macam ni, si fulan baca Quran, si fulan salat, si fulan berzikir, si fulan bersalawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yauma idzin tuhadditsu akhbara. Manusia berinteraksi dengan sekelilingnya bermula daripada rumahnya sendiri. Al-baitul ladzi yuqra fihi al-Qur'an yatara'a li ahli sama kama tatara'a an-nujum li ahli al-ardi. Rumah yang dibaca di dalamnya Al-Qur'an akan nampak cahaya rumah itu oleh penghuni langit, macam mana nampaknya bintang, cahaya bintang oleh penghuni bumi. Dan nikmat rumah itu adalah hendaklah diperluas pemahaman kita memahami nikmat rumah, selain daripada menjaga kita daripada panas dan hujan, daripada sejuk dan lain sebagainya, adalah hendaklah kita bertanggung jawab untuk memenuhi rumah itu dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa ta'ala bercerita banyak perkara tentang rumah. Yang pertama, Allah bercerita tentang rumah Nabi SAW, dan itu adalah sebaik-baik rumah. Menyuruh kepada ahli keluarga Nabi, isteri Nabi, wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatillahi wal hikmah. Wahai isteri Nabi, ingatlah apa yang telah dibacakan di rumah-rumah kamu daripada ayat-ayat Allah dan hikmah sunnah Rasulullah. Apa maksudnya? Baca Quran di rumah kamu, baca sirah Nabi dan sunnah Nabi di rumah kamu. Itu kenapa disebutkan rumah? Kenapa Allah tidak sebutkan? Dan ingatlah wahai isteri-isteri Nabi, hendaklah kamu membaca Al-Quran dan juga membaca sunnah Nabi Muhammad SAW. Tapi Allah bagi tahu wadhkurna ma yutla fi buyutikunna. Ingatlah, hendaklah kamu membaca apa yang telah diturunkan oleh Allah di rumah kamu, wahai isteri-isteri Nabi. Ayat yang turun di rumah Nabi SAW dibaca di dalam rumah. Isyarat pentingnya seseorang itu memenuhi rumahnya dengan bacaan Al-Quranul Karim. Maka rumah dibaca Al-Quran, ceria itu rumah, bersinar itu rumah, nampak terang itu rumah. Tapi kalau tak ada Al-Quran, tak ada ibadah dalam rumah itu, macam kubur, kata Nabi SAW, walaupun terangnya macam mana. Wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan. Allah menjadikan bagi kamu rumah-rumah sebagai tempat tinggal, dan Dia menjadikan kamu rumah-rumah berupa kemah daripada kulit binatang ternak yang kamu merasa ringan membawanya. yakni tak punya rumah batu, masih boleh mempunyai rumah yang boleh berpindah-pindah berupa kemah pada waktu kamu berjalan dan pada waktu kamu bermukim. Mungkin sekarang ini boleh diperumpamakan kalau kita pergi berjalan, tak mungkin kita akan bawa kalau pergi jalan pergi mana-mana kita akan bawa kemah. Tapi hotel pun ada sekarang, kita walaupun kena spend duit juga, tapi ada tempat tinggal untuk kita duduk di situ dengan selesa. Ini semua adalah bahagian daripada buah akal fikiran yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada manusia. Saya bukan nak tafsirkan maksud kemah di sini hotel, tetapi intipati daripada kemah yang mudah untuk dibawa bila mana orang bermusafir nak menginap di sebuah tempat di mana mereka akan tidur supaya terselamat daripada gangguan binatang. Mereka akan bawa kemah itu untuk rehat di perjalanan. Kita pun sekarang kalau pergi berjalan, baik dengan tujuan yang melancong ataupun tujuan itu berziarah, tak ada tempat untuk kita menginap di perjalanan. Kemana kita akan pergi? Kita akan pergi singgah di hotel, yaitu bahagian daripada tempat kemudahan yang Allah berikan akal fikiran manusia boleh mencipta hal-hal yang mendatangkan kemudahan bagi manusia. Lalu Allah Subhanahu wa taala berfirman, dan daripada bulu biri-biri, bulu onta dan bulu kambing, alat-alat rumah tangga dan perhiasan yang kamu pakai sampai waktu tertentu. Allah jadikan daripada bulu haiwan, onta, kambing dan yang lainnya juga manusia dapat memanfaatkan untuk jaket, untuk selipar, untuk perisai ketika berperang. Banyak kegunaan yang dimanfaatkan daripada kulit binatang dan juga daripada bulu binatang
Walaupun hanya terhad biri-biri onta dan juga bulu kambing, bukan bermakna manfaat hanya terhad kepada binatang ini sahaja, akan tetapi pada binatang-binatang yang lain yang boleh dimanfaatkan oleh manusia. Ini binatang semua Allah cipta untuk berkhidmat kepada manusia, untuk dimanfaatkan oleh manusia. Semua dijadikan oleh Allah untuk manusia. Tumbuh-tumbuhan tumbuh dimakan oleh kambing dan lembu dan juga onta. Yang makan onta siapa? Manusia. Yang makan kambing manusia. Dan ini hayawan dijadikan oleh Allah untuk manusia. Manusia dijadikan oleh Allah untuk siapa? Untuk Allah subhanahu wa ta'ala. Balas budi daripada Allah yang memberikan segalanya untuk manusia, hendaklah manusia mengabdikan diri kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Ini semua adalah apa yang dizahirkan oleh Allah daripada nikmat yang diberikan oleh Allah kepada manusia. Ayat yang ke-81. Ayat ini yang sebelumnya kita bahaskan adalah mengajak kita untuk melihat kepada nikmat supaya bersyukur kepada yang memberi nikmat. Seseorang itu akan tergerak hatinya untuk bersyukur kalau dia diperingatkan dengan adanya sebab untuk bersyukur. Sebab seseorang untuk bersyukur adalah nikmat. Akan tetapi seseorang itu terkadang bila mana nikmat didapat, dia kerana terlalu teruja dengan nikmat sehingga lupa datangnya nikmat itu daripada Allah subhanahu wa ta'ala, karena terujanya dan gembiranya dengan nikmat yang ia dapat. Maka dengan demikian Allah dalam ayat ini yang menceritakan tentang nikmat rumah, tentang nikmat pakaian, tentang nikmat kemudahan yang diberikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, Allah mulakan wallahu ja'ala lakum. Allah yang jadikan kepada kamu nikmat rumah, walaupun dia CEO dapat beli rumah cash umpama. Nikmat transport, walaupun dia mempunyai kemudahan untuk memberi sekian banyak transport. Hendaklah dia mengingati bahwasanya yang memberikan kemudahan kepada dia untuk mempunyai rumah, transport dan sebagainya, Allahu ja'ala lakum. Allah yang menjadikan untuk kamu ini nikmat. Allah yang menjadikan untuk kamu ini segala yang kamu punyai. Bukan dengan kuasa kamu sendiri tanpa Allah subhanahu wa ta'ala. Tidak. Supaya manusia bila mendapatkan nikmat tidak lupa kepada yang memberi nikmat. Allah subhanahu wa ta'ala ceritakan lagi. Subhanallah, banyak ditunjukkan oleh Allah. Kenapa? Banyaknya cerita tentang masalah nikmat yang dizahirkan oleh Allah adalah kerana ramainya orang yang dapat nikmat tapi tak syukur kepada yang memberi nikmat. Makanya diperbanyak oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Kenapa Allah hantarkan ramai para nabi daripada Bani Israel kepada Bani Israel? Karena kerapnya Bani Israel degil dengan ajaran Allah. Tak ada Nabi yang meninggal dunia kecuali mereka dah nak kufur balik, dihantarkan balik Nabi. Demikian juga orang yang sentiasa diberi nikmat, yang lupa kepada memberi nikmat, sentiasa ditunjukkan oleh Allah, aku bagi nikmat, aku bagi, maknanya syukur, ingatlah kepada aku, yakni kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ja'ala lakum. Ayat yang ke-82. 81. Dan Allah menjadikan bagi kamu tempat bernaung daripada apa yang telah Dia ciptakan, dan Dia jadikan bagimu tempat-tempat tinggal di gunung-gunung, dan Dia jadikan bagimu pakaian yang memelihara kamu daripada panas, dan pakaian atau baju besi yang memelihara kamu dalam peperangan. Allah subhanahu wa ta'ala menjadikan beberapa tempat untuk manusia bernaung. Baik itu bernaung dengan awan, bila mana awan itu menumpuk di sebuah tempat dan cahaya matahari kena di tempat yang lain.
Untuk mengelak daripada panas matahari, maka dia bernaung di bawah awan. Terkadang manusia bernaung di sebalik batu atau gunung besar untuk mengelak daripada cahaya panas matahari, itu pun adalah bernaung. Terkadang manusia pun bernaung dengan dihantarkannya awan dalam keadaan terik panas matahari yang begitu panas. Terkadang Allah Subhanahu wa ta'ala menghantarkan awan untuk melindungi mereka daripada terik panas matahari, dan ini adalah berlaku imma dengan mu'jizah wa imma dengan al-karamah yang terkadang diberikan oleh Allah kepada sesiapa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita tahu dalam peristiwa Siti Halimah As-Sa'diyah ketika membawa Rasulullah daripada Mekah untuk dibawa ke perkampungan Bani Sa'ad untuk disusui oleh Siti Halimah. Perjalanan Siti Halimah itu adalah dinaungi oleh awan, oleh kerana Siti Halimah membawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu pun bahagian daripada naungan yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala untuk melindungi, untuk menaungi sesiapa yang dikehendaki oleh Allah. Dan dia juga menciptakan bagimu tempat tinggal di gunung-gunung, baik itu berupa gua ataupun bagi umat yang terdahulu, gunung adalah menjadi rumah mereka, di mana mereka mempunyai keupayaan untuk memahat gunung. Tahu memahat gunung? Yakni gunung itu dipahat, cantik, ukirannya indah, dan dilubangi gunung untuk menjadi rumah tinggal mereka. Yakni kokoh rumah mereka yang